Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит ишиашоу ицо адырраҭара «Агәҭыха». Иаҳхысыз ашықәс азы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада аҭоурых-культуратә ҭынхақәа рахь иаҵанакуа ахыбрақәа рсиазы аусԥҟа инапы аҵаиҩит. Урҭ рхыԥхьаӡара 1535 ыҟоуп. Уи иаанаго уи ауп, асиа иану урҭ обиектқәа рылакьысра цәгьа азин имам аҳәынҭқарра иахьчоит. Аха ҳазҭалаз ашықәс азы Гәдоуҭа ақалақь аҿы иҟалаз ахҭыс угәы унамыхьыр залшом. 19-тәи ашәышықәса алагамҭазы иргылаз аҩны рбган. Уи аҩны аҭоурых-культуратә ҭынхақәа рахь иаҵанакуан. Ас еиԥш ахҭыс изныкымкәан иҟалахьеит ҳтәылаҿы, убри аан урҭ абаҟақәа ааха рызҭо ақәнага дақәымшәац. Иҟаҵатәузеи аҭагылазаашьа аԥсахразы? Ишԥахьчатәу акультура-ҭоурыхтә ҭынхақәа аԥхьаҟа? Иҟаҵатәузеи уи азын? Абри атема ҳалацәажәоит уаха. Уажәы ишәсырдыруеит ари атема ҳалацәажәарц ҳастудиахь иааҳаԥхьаз асасцәа. Аетнолог, археолог Руслан Барцыц, аҭоурыхҭҵааҩ Алхас Аргәын, иара убасгьы аҟазараҭҵааҩ Сурам Сақаниа. Хәылбзиақәа, хәылбзиақәа ҳасасцәа. Ишьҭаҳхыз атема ҳалацәажәара ҳалагарц азы раԥхьатәи азҵаара абас иҟасҵар сҭахуп: шәгәаанагарала, ҟалашьас иаиуи абри ахҭыс? Абри азҵаараҿы ахара зыдҵатәыда? Абаҟа аахазҭаз иакәу, хылаԥшра азҭо ракәу? Мамзаргьы ишԥаҟалеи иара, изыхәҭоу рус аҵыхәтәанынӡа инармыгӡаӡеит, ус акәхап шыҟало. Руслан, шәалагар сҭахын. Ус уа уазнеиуазар, изхарада ҳәа азҵаарақәа ргылозар, зегьы иаҳхароуп. Изырбгазгьы ихароуп, арбгара алзыршазгьы ихароуп, ихылаԥшуаз дзахылымԥшӡеит азыҳәан ихароуп. Зегьы, аԥсуа жәлар зегьы иҳамдыруа, сара абра санааиуп, иахьа ҳазлацәажәараны иҟоу аҭоурыхтә баҟа ирбгоуп, зынӡаск адунеи ианыӡӡааз аҭоурыхтә баҟа ахьгылаз. Аибашьра анцоз исгәалашәоит, уа иара абаҟа аҩны бзианы игылан, администрациа аиҳабыра ахәҭак уа иҩнан, аганаҿ аштаб аиҳабыра уа иҟан, Арӡынба дахьыҟаз аҭыԥ уа иҟан, убра лассы-лассы ҳнеиуан, исгәалашәоит. Ашьҭахь, аибашьра аамышьҭахь аҩны блит. Машәырла, рыцҳарала аҩны блит, ус ишблыз игылан, Дом пионеров ҳәа зны иахьӡын, ҽазны ҽакала иахьӡын. Абра ҳанеицәажәозгьы ҳҳәоит, убысҟан аибашьра аамышьҭахь шьоук ҳанцәажәо, иахьа уаанӡа аӡәгьы акгьы ҟаимҵаӡеит, ҳара ҳауп зегь ҟазҵа рҳәоит, аха убасҟан абас аҩыра хәыҷы анҵаны, абри ҭоурыхтә баҟоуп, ихьчатәуп, аҳәынҭқарра алаԥш ахуп ҳәа, убри аҩызагьы аҩыра анын. Ара нас аинтернет аҿы иахьа ирҳәоит, избоит, иара лымкаала убри аҭоурых ҳалацәажәоит иахьа ус излазбо, нас егьырҭгьы хәыҷык иҳарҭбаауазар акәхап. Раԥхьа аренда ҳасабла изгаз инапы аҵаиҩит ари ишҭоурыхтә баҟоу, дшакьымсша, ишхеимырбгалаша, ԥшрала аганахьала акәзаргьы, адәахьыҟатәи анадԥшылара имԥсахуа, аҩнуҵҟа акашьырақәа иҟаиҵозар, еиҭакрақәа иҟаиҵозаргьы, адәахьала унахәаԥшлак, амни асахьа ашәҟәқәа, ахьчаратә шәҟәқәа рҿы ишану, иаанхо ҳәа убас еицәажәан иҟаҵаны иҟан, уи иман. Нас уи имч ақәымхазар акәхап, ҽаӡәы ииҭеит. Уи иаамышьҭахь ҽаӡәы ииҭеит. Аҵыхәтәантәи иахьа измоу, иахьа ирҳәар ҟалоит, сара ус исымоу, ари аҩыза еиԥш иҟоу аҭоурыхтә баҟоуп ҳәа зынӡаск исыздырӡомызт. Ус баша ибылны ҩнык, агәамҩа рганы, уа гәамсам еизгагас иҟарҵахьан. Ҳаргьы ҳамбои, знык-ҩынтә Луцавскит издыруан, цәгьалаҵәҟьа иҟан. Абарҭ вокзалқәа реиԥшҵәҟьоуп, убригьы убас иҟан. Зынӡаск. Нас ауаҩы ианирҭа, ихурбгалар ҟалом ҳәагьы иарымҳәазар акәхап, мамзаргьы ихурбгалар ҟалаӡом, акьысыр ҟалаӡом ҳәа шырҳәоз мацара ас ҟаиҵазар, ашьауӷә дақәыршәатәуп, ишақәнагоу еиԥш, иҳамоуп азакәан абаҟақәа рыхьчара иадҳәалоу азакәан уаанӡагьы иҭыҵхьан, уажә иҵегьы ирҿыцны иҳамоуп, асиақәа ҭыҵит, ишышәҳәо еиԥш избоит шьҭа, самыԥхьацт, аха хыԥхьаӡарала 1000, 2000 инарзынаԥшуа иҟоуп. Убарҭ Россиаҿы абри аҩны иахьа иаҳцәыӡыз аҩны анызҭгьы, ианызар, ас ус анакәха, азакәан ыҟоуп. Аҳәынҭқарра, Аԥснытәи аҳәынҭқарра азакәан ыҟоуп, илақәыршәаны уа лахьиҭара аформақәа рацәоуп. Хәы-ахәԥса иуршәар ҟалоит. Ҿыц иара афотосахьақәа нханы иҟазар, убри инеиԥшны иара злаҟаҵаз аматериал уа ирбгазгьы уа еилажьми? Убарҭ рыла ихы иархәаны, иара игылаз иеиӷьны аҟаҵара аҭахӡам, иеиԥшны, иазааигәаны иҟаҵатәуп ҳәа идҵазар ҟалоит. Мамзаргьы абахҭа ыҟоуп, днаганы дҭоуп. Убри аҿынӡа ҳарџь ду ҟаиҵазар, Аԥсны ҳкультуратә, ҭоурыхтә культуратә иҳамоу усҟантәи аԥхасҭаҭазар, нас ашьоуӷә дақәыршәатәуп. Иара сара хықәкыла иахьа абри ила иалагааит сҳәаӡом, ус ҳҳәоит есымша, даргьы ирҳәоит, са сыла шәзалаго иҟарҵаша шәымбаӡои иахьа Аԥсны? Нас аӡәы ила иалагар акәӡами? Хымԥада, хымԥада. Аха уажә иҿы ҳаннеилак, уи апрокуратуреи асуди иҟарҵаша сара уажә ирыҵасҳәаӡом, аха уажә иҿы ианнеилак, ишәымбаӡои, анҭ иҟарҵаз ана идырбахьеит, ара идырбахьеит, лакы идырбахьеит анырҳәалак, срықәшаҳаҭхар ауеит, аха уи иаанагаӡом, зынӡаск иахьа, иацы иаҳзыҟамҵазар, иахьа ҳалагароуп. Арҭ рҿы ҳаламгар амуазар, шьҭа Мгәыӡырхәаарыла ҳалагап, нас имсиоуп, ус иҟаӡам. Са сазыразуп, ашьоуӷәы дақәыршәатәуп, аҭоурыхтә баҟа ишидыруа аԥхасҭа зҭаз. Ара аԥхасҭагьы акәӡам, ара зынӡаск анышә иадырхаит, иҟаӡамкәан иқәыргеит, са иахьынӡаздыруала. Ус анакәха, ирӷәӷәаны Аԥсны Ахадагьы иҳәеит, ашьоуӷә иақәыршәатәуп, азакәанқәа рӷәӷәатәуп, азакәан иҳамоу, азакәан цәгьа ыҟаӡам, азакәан ҳақәныҟәаӡом азыҳәан ауп, азакәан акгьы иаԥсаӡамкәан, амч адаӡамкәан, амаӡамкәан изыҟало. Азакәан амч аиура азыҳәан иныҟәызго дыҟоуп, азакәан ныҟәызго ачынуаа роуп, ачиновникцәа ыҟоуп, аиҳабыра ыҟоуп, амилициа ыҟоуп, зегьы асуд, апрокуратура зҳәаз еиԥш иҭырҵаа. Иара абри азҵаараҿы еиҳараӡак угәы узырхьуа акы акәын иҟоуп, иара, нас, ахыбра хзырбгалаз изакәу идыруан. Иара, нас, ус, сара исымоу аинформациала, иара арԥыс, иара апрокуратураҿгьы ихаҭа аус иуан. Саргьы дыздыруеит уи. Анкьа. Иашаны, дыҷкәына бзиоуп, аԥсуа ҷкәына иоуп, Аԥсны хыбгаландаз, Аԥсны иакәым иақәшәандаз зҳәо, ара шьоукы ргәы акы ҭазаргьы ҟалап, аха иаартны ирҳәаӡом. Ари саргьы дахьынӡаздыруа, аԥсуа хаҵа замана узықәгәыӷша, узыгәра угаша иоуп, ус дақәшәаны, ҽа рыцҳарак дақәшәаны, ас еиԥш имхы ҟаҵоу, цасҳәа иҟаиҵоу, иара иазҵаатәуп, иара иахьарада аҷкәынцәа дара уи иадҳәалоу шьоукгьы абра иҟазар бзиан, даргьы ирҳәо самаҳауази, ҳара ҳсудцәам, ҳпрокуратурам, ҳҵарауаа ауп, ҳҵараҵаҩуп, аҭоурыхтә баҟақәа ҳзыхьчоз иҳахьчоит, иаҳзымыхьчозар, ҳахцәажәоит, ҳалацәажәоит, ауаа рҿынӡа, ажәлар рҿынӡа инаҳгоит, абри закәу, абни закәу, ари ушазныҟәаша, ари ушазнеиша ҳәа ҳҳәоит ауп акәымзар, иахьа абри абас изныҟәаат ҳәа зҳәаша ҳара ҳакәӡам, иҟазҵашагьы ҳара ҳакәӡам. Ҳара ҳгәала ҳҳәоит, ҳара иара аҭоурых рыцҳара иҟалаз иахьа ҳалацәажәоит ауп акәымзар, егьыс аӡәы диус ааӡбо ашьауӷә дақәҳаршәо мамзаргьы иҟауҵаз иашоуп, ииашам ҳҳәо. Ус еиԥш иҟоу астатус ҳамаӡам. Аи, нас уи ҳа ҳгәаанагара ҳҳәоит, нас ҳалацәажәоит. Сурам, иара нас аҩны идырбгаз ахәхәа абанӡаҳаракыз? Излаз ахә амаӡам. Ҭоурыхтә баҟоуп. Аҭоурых баҟа ирбго иахьа ахә ашьашьа амаӡам. Избан акәзар, уаҩыза специалист ҳамаӡам, аиԥш зеиԥшу даҽа ргыларак ҳамаӡам. Изыргылаз ихаҭа иара дызлаҟам ала, уи ахәшьашьа амаӡам. Уи уажәы адунеи аҿы зегьы иреиӷьу шедевруп ҳәагьы ҳазҳәаӡом. Аха Аԥсны иҳамоу, Аԥсны иҳамоу ақәа рҟынтә акык-ҩбак адәахьтәи аԥшӡара иамаз, уажәшьҭа ашьақәыргылашьа, аҟаҵашьа са сазхәыцхьеит, аха ишалҵо сызшәаҳәаӡом. Ҵыԥх ами анаҟалаз, 14-тәи, 15-тәи ашықәса Аҟәа игылаз аҩны убыс ами ишхдыргалаз. Идрымҵеи, шьақәыргылан иааҵа ҳәа. Иара шаҟаз, нас, ишаҟаз. Аха уигьы ашьақәыргылара амуӡеит. Уи иаанаго убриоуп, знык азакәан анаԥҟаха, знык азакәан анеилагаха, знык азакәан ахархәарахь ианзымнеи, иҵегь еилазго ҟалоит. Ашықәс ашьҭахь абыржә ами иандырбгаз, аныҳәақәа раан иандырбгоз аӡәгьы имбаӡеи. Руслан Михаил-иԥа иҳәан еиԥш, зегьы ҳхарами, аԥсуаа зегьы ҳхароуп, избанзар, уажә Гәдоуҭа убыс ирацәоума аҩны ԥшӡақәа ареволиуциа ҟалаанӡа идыргылаз? Акык-ҩбак ракәхап иҟоу. Абаҟақәа рацәоуп егьыс, аха убыс еиԥш аԥшӡара змоу маҷуп. Ианбылуазгьы ҳа ҳами избылыз. Ушьҭа шәазхәыци, абаҟа ҳара иаабылуазар, абаҟа ҳара иқәаҳгозар, иԥаажәозар, ҳара ҩныҵҟала, ԥсихологиала, доуҳала заҟа ҳлаҟәны ҳаҟоу. Абри шәаналацәажәа, исгәалашәеит, шықәсқәак раԥхьа Ермантәыла ҳаҟан, абаҟақәак рзыҳәан абри Аԥснытәи убратәи реизааигәарагьы формақәак ҳрышьҭан. Ереван иацәыхараны џьара ҳнанагеит қыҭак аҿы, Министерство культуры аҟынтәи дҳацын ауаҩы иаҳзырбоз. Қыҭак ҳалсны абаҟаҿы ҳнеит, иаҳшәеит, иаҳзеит, аҭыхрақәа ҳрылагеит. 15 минуҭ ҵаанӡа ақыҭа аҟынтәи ауаа анхацәа, иршәым-ирхам абри ҳа ҳаиԥш ауп зегь шыҟоу дара уа инхогьы. Иаҳакәшеит. Шәызусҭцәада? Избан ари шәзаҿуи? Шәусс иалои? Шәабатәиу? Абас, абас, абас ҳҳәеит, аха гәрамгарыла абас иҳазныҟәеит, иаҳхылаԥшуан, ҳақәҵны Убыс иахӡыӡаауан. Убыс иахӡыӡаауан. Ама ари ахҭыс Ҳара ҳтәын, ҳа ҳахӡыӡаауан. Ари ахҭыс аҿгьы нас ажәлар роуп избаз, ахада иахь иасит, уи арахь дасит, аха иагханы. Ажәлар ианԥырша ирбазар, атрактор даԥхьа дҩагылароуп, иоуимышьҭроуп. Даҽа хҭыск сҳәоуп. Аибашьра ҟалаанӡа, Мықә ауахәама ареставраторцәа шәааны аус руан. Идырбго иалагеит, афрескақәа ааԥшит. Афрескақәагьы дырбго иалагеит. Анзор Сақаниа днеит, иҟашәымҵан, иаанаҳкылап ҳәа, ҳа ҳтәқәа роуп аус зуазгьы, аиҳараҩык аԥсуа ҷкәынцәа роуп. Аҳәызба ихәда иаҵаркит. Ихәда иаҵаркит ари, ауаҩы ицәагьы дацәшәоит. Аха зегь акоуп, аусура нкылахеит, хымԥада, иацҵахеит ареставрациа, аха даҽа формак ала, иахьа убра инханы иҟоу хәыҷ-мыҷык аҭыӡҩырақәа Анзор Сақаниа ибзоуралоуп ишаауаз. Ихәда аҳәызба аҵармки, дыршьуазу, дырхәуазу, иахьӡузеи, даҽак изыруазу, краадыруа шәахсҭа ианырҵозу? Аха дацәымшәаӡеит. Убыс дзыҟами егьигьы, убыс ҳзыҟами зегьы ҳа ҳхаҭа. Аерманцәа рҿы ус иҟазар, ҳара ҳзыҟами, ҳа ҳбаҟақәа ҳа ҳмыхьчар, наҟынтә иааны иаҳзырыхьчома? Аурысқәа иаҳзырыхьчома, ақырҭқәа иаҳзырыхьчома? Ақырҭқәа иаҳзырыхьчома наҟ, Елыр ауахәама инаганы ихыгьежьааз иара итәым акы ақәдыргылеит. Иҟашәымҵан шаҳҳәоз иҟарҵеит. Иақәхтәуп шаҳҳәоз иахьа уажәраанӡагьы иаҳҳәоит, Багаԥшь ихаан адҵа риҭеит, иахьа уажәраанӡагьы ус иоуп. Ақырҭқәа ҭыӡшәа ҟарҵеит, ЮНЕСКО аҟынӡа ихаргалеит. Избан ақырҭқәа ЮНЕСКО-ҿы инаганы аҭыӡшәа зыҟарҵои, ҳара ҳаспециалистцәа ирҳәо изықәымныҟәари? Уи ҳаспециалистцәа, иашоуп, адунеи зегьы иреиҳаӡам, аха абни адырра ахьыҟоу ахәыҷы аҟынгьы иқәныҟәатәӡами? Уи аҳәынҭқар адгылара акәӡами? Ҳҳәынҭқар адымгылар аспециалистгьы дыспециалистхаӡам. Адәахьы иаважьны иҟалоит. Иахьа ус иҟақәоу аспециалистцәа рацәаҩуп. Абаҟақәагьы рыхьчара уадаҩуп. Избанзар, шәазхәыц, Гагроума, Тҟәарчалоума, Очамчыроума, Гәдоуҭоума, ақыҭақәа рҿы, ашьхақәа рҿы. Аҳәаа иахыҵны иаауеит. Рмахәар аанкылан, шәаалеи, сара абнаҵәҟьа ԥсыжырҭак здыруеит, абри ԥшааны иаҳҭип, амал ҟаҳҵап ҳәа. Убыс ихәыцуа рацәаҩуп. Руслан Михаил-иԥа, амц ирҳәаӡом, избанзар, усҟантәи апрезидент даныҟаз еизара дук аҿы ҳалахәын. Ҳалахәын. Абас еиԥш ашәарҭара ҟалеит, абаҟақәа ԥыржәоит, абаҟақәа рӷьычуеит, абаҟақәа рҭиуеит, еиуеиԥшым адунеи аҿы иҟоу абри аукционқәа рҿы иқәдыргылоит, Аԥсны азыҳәан хәы змаӡам, аҭоурых азыҳәан хәы змаӡам. Иҟалоит аҩырақәа зны уҟазаргьы, ҳаздырӡом. Абри аҭыӡшәа аналах, аизара дуӡӡа ҟарҵеит. Аизара дуӡӡаҿ ҳақәгыла ианаҳҳәа, иаҳҳәеит, аха илҵшәадамхаӡеи? Уи знапы иану ашәарҭадароума, апрокуратуроума, амилициа роума, рнапы ианызар амуи? Рнапы иануп, аха инаркӡама? Абас иҟалеит. Усҟан ус ианаҟала, ани аилыртәи ауахәамаҿ ус ианаҟала, Бедиа сҳәама, Тҟәарчал ақыҭаҿы ауахәама ԥижәеит ауаҩы. Ахьы дашьҭоуп, шәаҵкы сцеит. Ауахәама ԥижәеит. Инапгьы иҿнахит. Инапы ҿнахит, избанзар, аныхаҿ унеины иакәым ҟауҵар ҟалаӡом. Иакәым ҟазҵаз ихьӡоит. Уи аԥсуаа зегьы ирдыруеит, аха ацәшәара ҳаҟәымҵи, ишԥарҳәо аԥсуаа? Аныха иашьцылаз алапҟьа гәыдиҵоит. Алапҟьа гәыдҵара ҳалагеит. Иҵегь исҳәарц исҭаху. Абри Тҟәарчал иҟалаз ахҭыс аума, даҽаџьара иҟалаз ахҭыс аума, ажәлар ахаҵгылароуп. Ус акәӡам, узҿу иашаӡам, уаагылароуп ҳәа. Иашьа иҳәароуп, иаҳәшьа илҳәароуп, иҷкәын иҳәароуп. Абри ацәгьара ҟазҵаз ихшара рҟынгьы имнеиуа, ицәыҵагәаны Аԥсны даҵаӷьычны, ҳажәлар дырҵаҟа аҭоурых даҵаӷьычны иганы иҭиит. Убри амҵәыжәҩақәа инаҭома? Убри адунеиаҿ убри аҟара дарбеиоума? Мышкымзар мышкы ихшара, ма имоҭацәа рҟын, рабду абас Аԥсны дшаҵаӷьычыз аӡбахә рмаҳауеи? Ари аефир аҿы уаха ирбап, ицап, аха ари ашәҟәаҿы ианылоит, ари астатиаҿы иҟалоит, ари амшынҵаҿы ианылоит, ҽакаҿы ианылоит. Мышкымзар абри ахы цәыҵнагоит. Ахы анцәыҵнагалак, ишԥеиҳәо убри Гәдоуҭа абри аҩны ԥшӡа зырбгаз аҷкәын, ихшара рҟын, имоҭацәа рҟын? Сыздырӡом, исарымҳәаӡеит. Издырӡом, аха ихаҭа дҟәышзар ами, аҵара имами, адырра имами? Иарымҳәаӡазаргьы иара ихаҭа имбаӡо аԥшӡара? Иара ихаҭа ибароуп. Аӡәы илымҳа данкны изирбои? Иҟоумҵан ҳәа зиҳәаран дыҟои? Ну, ауаҩы игәы ԥнажәоит абас еиԥш ахҭысқәа анаҟало, аха арыцҳарас иҟалаз убри ауп, иара убраҟагьы иаагылома? Иаагылаӡом. Ихараны ҳазцари? Шәа ижәдыруеит, Аԥсны аибашьра ашьҭахь абыржәы аҵыхәтәантәи ашықәсқәа раан аргыларақәа рацәаны ирылагеит. Џьарамзар џьара, урҭ шәа аинтерес кны шәашьҭаҵаа, убарҭ аҩнқәа зтәу, мамзаргьы егьырҭ аргыларақәа зтәу, џьарамзар џьара археологцәа аус руны, убри адгьыл иҵазԥшааны, аҭоурых азыҳәан краҵазар амаӡақәа хәыҵганы иҟарҵаны азин рымоума убри аргылара ҳәа? Аӡәгьы имаӡам. Сара издыруа, Руслан Михаил-иԥа удыруеит, аус еицаауан, Алик Коӷониа, Алик Коӷониа ҭыԥк ирҭеит Аҟәа, убраҵәҟьа дақәшаҳаҭхеит. Аԥара азоуишьҭит. Аҩнқәа ахьдыргылоз археологцәа аус руит. Шәа шьҭа шәазхәыц, ирацәаӡаны иҭацәын, акгьы ыҵымӡеит. Аха ҩнык ахьдыргылоз аҟны аԥсыжырҭа ақәшәеит. Аԥсыжырҭаҿы адгьыл умрыцқьакәан аҩнқәа наганы иургылоит, анышәынҭраҿы аҩны хаургылар ишԥаҟало? Инхо изыҳәан ишԥаҟало? Инхо иабеидыруеи, изыхҟьаз иҟоу иабеидыруеи, аха идыртәыми, агәнаҳара ҟаҵатәума? Аха убригьы ҳаҟәыҵып, анышәынҭрақәа рыцқьара ианалага, ицәырҵит аҩыра. Аҩыра ахә амаӡам. Аԥсны аҭоурых азыҳәангьы, иара ус адунеи аҭоурых азыҳәангьы изакәи иара? Идуӡӡам ахаҳә латин бызшәала император Аврелиан ихаантәи. 250, 270 ашықәсқәа рыбжьара азыҳәан. Ҟалоит 243 акәзаргьы. Аха уи акәым ус злоу. Убри аимператор дуӡӡа ихьӡ зҳәо Аҟәа акаҿы џьара иаман, аха убри анышәынҭраҿы иԥшаауп. Шәазхәыци, уи ҵак дуӡӡа амами? Ус шаҟа. Ус шаҟа. Аха убри аӡәк иоума аԥара згәаӷьыз? Егьырҭ иргәаӷьыр рылымшаӡо? Рылымшо, аха ирылшаӡом, избанзар, ну, ҩныҵҟатәи аҟазшьа амоузар акәхап. Саҭамыз, ҭабуп, мап, хәыҷык, ҭабуп. Алхас, шәгәаанагарала ишԥаҟалеи? Аколлегацәа ирҳәаз иацҵари, ирҳәаз еиҭасҳәарым, са сгәы иаанаго убра агызмалра ауп. Уи агызмалра ауп абас иҟоу ахыбрақәа 20 шықәса зны амца акуеит, изыхҟьаз ҳаздырӡом, аамышьҭахь рхыбрақәа еилаҳауеит, аамышьҭахь аҵлақәа рықәиаауеит, убри зегь хылаԥшрада ишыҟоу ауаагьы ашьцылоит. Ауаагьы рылаԥш ашьцылоит, нас зынӡа ианыҿаасҭахалак, ақәгарагь мариахоит. Убри агызмалра ҳәа сызҿу, убри политикахеит Аԥсны. Иашоуп. Гәдоуҭа еиԥш Афонгьы ус ихы ыҟоуп обиектқәа, Аҟәагьы ыҟоуп обиектқәа. Азныказы еиӷәа ҟацаӡа игылоу дмырбгаӡеит, амца ацрарҵоит, ма иара иацралоит амца. Аамышьҭахь ахыбра анбгалак, ҩба-хԥа шықәса рыла Аԥсны иарбан хыбразаалакгьы аҵиаақәа ақәцә иалҟьо абас иҩагылоит. Нас усгьы изеиԥшрахаз шәымбаӡои, нас џьоукгьы агәам наганы инкарыжьуеит, иацхраауеит. Иацхраауеит ргәамгьы уа инарыжьлак, уаҩ зынӡа уаҩԥсы илаԥшаҿ имааиуа ҟалоит. Нас усҟан ауаажәларрагьы убри аҭагылазаашьа инашьцыллакгьы, нас имариоуп ақәгарагьы. Усҟангьы егьихырҳәааӡом. Убри политикоуп, убри гызмалроуп. Убри абаҟақәа рыхьчара знапы алаку ҳамацара ахьчара ҳалшаӡом. Аҭакԥхықәра зду ачынуаа ҳәа зыӡбахә ҳәоу, ажәала акәым, аус аҿы иадгылароуп абри. Ажәала, ааи, иадгылоит, азакәан иақәныҟәоит, ибзиоуп рҳәоит, ихырҳәаауеит ргәаанагара, аха аус аҿы инеилакгьы, аҿыҵга иашьҭоуп абри рымӡбарц азыҳәан. Убри сара игәаҭаны исымоуп. Уи закәи? Аԥсуаа жәытәан ишԥарҳәоз? Жәлар рылахь смоуааит ҳәа уаҩԥсы дхәыцуан. Ус ауми? Иахьа уи иҳаҳауеит ҳарҭ, ами, апрезидент аҿаҭахьы аныҟаиҵо, убра иҳаҳауеит, аха аамышьҭахь аԥсҭазаараҿы убри аформа зынӡа аҽарӡуа иалагеит. Ауаа рхатәы интересқәа, рыжәлар ринтересқәа раасҭа аԥхьа иҳаргылоит, аԥхьа иҳаргыло ҳалагеит. Иара убри зегь реиҳа иузышьҭымхуаны иҟоу, уамашәа иахьаҳамбо. Ҳалашьцылеит. Убриаҟара ҳалашьцылеит. Убри ҟазҵаз акры илшеит, дыӷәӷәоуп, иҟазымҵаз дхьысҳауп, уи амшала игәаанагара акгьы аанагаӡом ҳәа, ауаагьы убас иазнеиуа иазхәыц иалагеит. Убри шьаҭанкыла иаарҳәтәуп. Иахьа, иашаны, Руслан сиқәшаҳаҭуп, Сурам сықәшаҳаҭуп, ҳарҭ ҳақәшәар, ҳаҿагылоит, ааи. Уара убра уақәшәазҭгьы, уара уоума, са соума, ҳколлега Баҭал иоума абри Гәдоуҭа иҟоу? Убри шдырбгоз дақәшәазгьы атрактор даҿагылон, иааникылон, аха 1500 баҟа ыҟоуп, ҳарҭ 10-ҩык, 15-ҩык ауааԥсыра ҳауп. Ҳарҭ, уҩыза структура Аԥсны еиҿкааӡам, убарҭ абаҟақәагьы рызегьы ахылаԥшра роуратәы, амониторинг ҳәа изырҳәо. Уи макьана амҩа ҳацәыхароуп, амҩа ҳақәуп, аха иара убригь ҳацәыхароуп, уи иаҳа ирацәаны иаҭахуп. Аорганизациа аганахьала аиҿкаарақәа ирацәаны иаҭахуп. Апрограмма ҟаҵатәуп, аҳәынҭқарратә программа, хәышықәса, 10 шықәса, ус, ишыҟалаша, аха. Саҭамз, иахьазы акультура министрраҿы аревизорцәа ыҟаӡами, нас, абарҭ аҭыԥқәа ирҭааны игәазҭаша? Исмаҳац, исмаҳацт. Уи аревизор ҳәа акәӡам ишахьӡу, уи смотритель ҳәа, абас. Нас инспектор. Инспектор, са исмаҳац, инспектор шыҟам. Азин сышәҭозар, уажәа хьыла иԥысхуеит, азин сышәҭозар, Тимур Бжьаниа даныԥсы, Анзор Семион-иԥа Агәмаа, ну, аҳәынҭқарраҿ днарган иацәажәаны дақәдыршаҳаҭхеит. Убыс ажәа инырҵеит. Аштатқәа заҟа уҭаху уаҳҭо. Абнаҵәҟьоума, абра аума, араионқәа рҿы заҟа уҭаху ҳаҳҭоит рҳәеит. Нас дахьцәажәаз ианҳаиҳәа, еи, урҭозар бзиами, нас ус акәзар абаҟақәа рыхьчара мариахоит, егьиуеит ҳәа абас ҳаицәажәеит. Аха аԥсҭазаара ажәа аҳәареи ажәа анагӡареи зынӡа еизааигәаӡам. Аусура даналага аштатқәа амырхит. Ашьҭахь иара инаҩсан Гарик Сангәылиа дахагылеит уи аус. Аусура аиҿкаара амҩа ианықәлоз аамҭа азыҳәаны ихымгалар амуӡеит. Ихыбгалеит аштатқәагьы, убра, усҟангьы аштатқәа хырҵәеит. Баҭал Самсон-иԥа дахадыргылеит. Ус игәы иаанагон данахагылак, аштатқәа ҟалоит, зегь ҟалоит, зегь ҟалоит, ус акәӡам ишыҟоу. Аштатқәа иҟаз еиҭах иамырхит, ауалафахәы иҟазгьы ԥыҭк хырҵәеит ҳәоуп са ишыздыруа. Уажә убри адепартамент аҟынтәи уи даазҭгьы, иаҳа инҭкааны ҳаргьы ҳарҳәон, ҳажәларгьы иазыӡырҩуазгьы иаша раҳауан. Аха егьыс аштат аҳәынҭқар иҳәоит, аха анагӡараҿы ианнеилак, анагӡара уадаҩуп. Зегьы ишәымдыруеи абиуџьет анагӡара заҟа иуадаҩу? Аорганизациақәа рҿы асметақәа ҟаҵаны ирымоуп, аха асмета узынагӡаӡом иақәнаго аԥара азҭымҵыр. Аԥара азҭыҵӡом, избанзар, зны ани ихырҵәо, зны ара ихырҵәо, абас ауп, иеиуеиԥшым аорганизациақәа рҟны зехьынџьара убас иҟоуп. Абарҭ аштатқәа рзыҳәангьы убас иҟоуп. Убри азыҳәан Алхас абри амониторинг ҳәа дызҿу анагӡара, хымԥада, аштатқәа азоушьҭуп араионқәа рҿы. Дахьӡома уажәы ҳаб Гәдоуҭа араион аӡә дахургылеит, 30 қыҭа ахьыҟоу, заҟа баҟа ыҟоу, убырҭ зегьы иахьа дахьӡома, мызкала дахьӡома дахәаԥшны агәаҭара. Мызкы дахысит, аха мызкы аԥхьа иибаз, амза анынҵәо, акы азыруазар ҟалоит, шәазхәыци? Ари қыҭа цыԥхьаӡа иҟазароуп. Ари қыҭа цыԥхьаӡа рнапы ианызароуп. Ус иҟаӡам. Уи Ну, нас асистема еиҿкаатәуп. Ҿыц еиҿкаатәуп асистема абаҟақәа рыхьчара. Уаанӡа иҟаз асистема аус ауӡом, уи нас аргама иаабоит. Убас еиԥш иҟаҵатәызар акәхап, иахьа ақыҭақәа рҿгьы ахадацәа амоуп, ақалақьқәа рҿгьы ахадацәа амоуп, убарҭ ахадарақәа рҿы ауаҩԥсы дадҳәалазароуп. Убри аҩыза аҭакԥхықәра змоу, уажә иаҳҳәап, лымкаала, абри Гәдоуҭа араион дууп, ус акәым, уажә уара иаҳҳәап, абаҟақәа 10 унапы иануп. Сара 15 абаҟақәа снапы иануп. Уи лафа хәыҷыкгьы ацзароуп, атранспортгьы аҭахуп, иҳамдыруеи абри зегьы ҳарҭ шацу? Аха уи иаҳа аиҿкаара мариахоит, Аҟәантәи аинспектор Хәаԥ дҩеины иаҳа илҵшәа маҷхоит, Хәаԥ инхо уаҩԥсы, аҭыԥан инхо уаҩԥсы иаҳа ҳарџьгьы маҷхоит, илҵшәагьы иаҳа еиӷьхоит, убри аҩыза организациатә система еиҿкаатәуп, ианыҟало ҳаздырам. Иҳарҭ нас уажәы Сурамгьы игәы иалан ииҳәаз, даара амыҟәмабарақәа ирхысхьеит ҳа ҳорганизациа. Нас аус, иахьа сара аус зуеит, уаанӡа абарҭ ахәацәқәа итәоугьы аус ахьыруаз, организациа, значит, аҭоурых-культуратә абаҟақәа рыхьчара, аминистрра астатус аиуеит, астатус ӷәӷәахоит ҳәа ҳазыԥшыз, астатус ладырҟәит. Иахьа отделоуп. Шәара шәазхәыц, 1500-ҟа ахьыҟоу отделк, иагьа иреиӷьу аспециалистцәа ракәзааит, 10-ҩык, 11-ҩык, уа абухгалтергьы далоуп, уа аиуристгьы далоуп, абарҭ 10-ҩык, 11-ҩык ахьысҳәо, уа амашьынаныҟәцаҩ далоуп, уа азовхоз далоуп, аспециалистцәа иаанхада? Ҩыџьа, хҩык. Убарҭ аспециалистцәа хьчашьас иҟарҵои? Убри аҟнытә, иахьа аҳәынҭқарра ахада ҳаиқәгәыӷыр ҳҭахуп. Сара хаҭала убас исҭахуп. Акабинет министров ҳәа иҟоу убырҭгьы. Убжьы аԥхьан ишысҳәаз еиԥш, зхатә интересқәа аԥхьа изыргыло ауаа аҳәынҭқарратә амшьақәа рҿы ус рымаӡам. Убри аҭыԥ иқәиҵароуп иахьа аҭакԥхықәра зду, аҳәынҭқарра аиҳабы ахадараҿы иҟоу ауааԥсыра аҽарыцқьара аҭахуп. Ажәаҿ иҳәаны, маӡаргама, абри маӡаргама аусқәа ҳазҿу иаанкылазаап. Ианырҭаху, дара аинтерес анрымоу, Аҟәа заповедник иазыруаз шәзымдырӡои? Апарламент аҿы азҵаара лықәыргыланы, маӡаргама, охранная зона ҳәа изышьҭоу абри Аҟәа абаа, ашьшьыҳәа, ну, маӡаргама, иавахырҵәан, убарҭ адгьылқәагьы ирӡбхьан ирзыруашаз, аҩнқәагьы дыргылеит, уажәы азакәан иашьҭоуп абри рҭирц азыҳәан. Избанзар, идыргылаз Иара абаагәара ахаҭагьы рҭирц ауп. Азакәан иашьҭоу ыҟоуп, абри убра, значит, зхәыҷқәа ирымхны, забдуцәа ирымхны адгьыл убра аҩнқәа зыргылаз, цәгьа ирбом иахьа тәымџьара ирҭиргьы. Абри аҩсҭаа аҿынтә иаауа аҩсҭаа иахь ицоит. Убри хәыҷык аҽрыцқьара аҭахуп ҳхәыцрала, ҳазнеишьала хәыҷык аҽрыцқьара ҳҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳамацара ҳақәԥап, иаҳҳәап, апередача бзиақәа ҟашәҵап, аха аҳәынҭқарра изнапы иану ахада иоума, иара ивараҿ иҟоу администрациа ыҟами, убарҭ азҵаарақәа ибзианы иҭырҵаароуп. Ибзианы иҭырҵаароуп, еилдыргароуп, иҭырҵаароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иара нас убыс иҟоуп, еиҳарак нас абас еиԥш иҟоу аҩнқәа аазхәо, нас амалуаа роуп, мамзаргьы маҵурак змоу иоуп ҳәа. Сара аӡәы заҵәык иоуп издыруа, нас абри Алаизи иҩны Гәазаа, нас иааихәеит, уа аиҭашьақәыргылара даҿуп. Усоуп ишахьынӡаздыруа. Аиҭашьақәыргылара проблема рацәаӡаны иҟоуп, проектқәа акы аан, ҩба аан, ахԥатәи ала аусура иаҿуп, аха убраҟагьы аизара аан, адепартамент аҿы салахәын азоуп изысҳәо, агәынамӡарақәа ыҟоуп, избанзар аҩныҵҟа иҟаз алептинақәа рсахьа ҭыхым, егьи ҭыхым, адәахьала иҟақәаз ҭыхым, избанзар уа ухалароуп, уа ахалара мариаӡам, уи знапы ианыз апроект, уи аԥҳәыс уа дызнеиуамызт, проблема ссақәа ыҟоуп. Аха зегь акоуп, уаанӡатәи апроект аҿы урҭ адетальқәа ыҟазар акәхарын, урҭ дара зеицәажәар, апроектқәа ҟазҵаз. Аӡәы итәы мап ацәыркит, даҽаӡәы итәы мап ацәыркит зҳәаз еиԥш, урҭ зеицәажәар, убырҭ зегьы еизганы рхы ирзархәар, рацәажәашьа ақәшәар, иҭашьақәдыргылоит хымԥада. Избанзар илшоит убри знапы иану амалуаҩ илшоит аҟаҵара. Ажәак ацҵар сҭахуп атемала. Ишышәҳәаз еиԥш, амал змоу ишьақәдыргылоит, ирылшоит, убарҭ роуп егьаанызкыло. Ҳара ҽа рыцҳарак ҳамоуп. Аханатә ԥхьаҟа иԥшуагьы шьоукы ыҟоуп. Иара аԥара шимам идыруеит, изышьақәмыргыло идыруеит, акымзарак изалхӡом идыруеит, аха раԥхьаӡа днеины, ари са истәуп иҳәан иааникылеит. Убра амни ахьчаратә ршаҳаҭгагьы инапы аҵаҩит. Ҽа қьаадк ирҭаргьы, уҩналар уҭанакуеит ҳәа иоуҳәаргьы инапы аҵаҩуан. Уҩналар еилабганы иуқәҳауеит ҳәа иоуҳәаргьы инапы аҵаҩуан. Зегь акоуп, дшыҩнамалоз идыруан, ишимхьчоз идыруан, акымзарак уашьҭан ииҭира азыҳәаны иахьа иааникылт. Абри иахьатәи ҳазҿу, раԥхьаӡа аренда ҳасабла ашәҟәы инапы аҵаҩны, ишҭоурыхтә баҟатәоу ҳәа абас иҟаҵаны, зегьы еилыскаауеит, издыруеит ҳәа знапы аҵазыҩыз, ииҭира азыҳәан ишиҭируаз усҟангьы идыруан. Иагьиҭиит. Ианиҭиуа ҽаӡәы ииҭеит. Уи изиҭазгьы, уигьы акгьы шизалымхуаз идыруан, аха саргьы шьҭа хәмариала исԥыхьашәеит, иаасхәап уашьҭан. Ари изыргыло ҳәа изырҭаз, ари шҭоурыхтә баҟаз иарымҳәазшәа ҽыргаӡа ҟаҵаны, Алхас ишуҳәаз еиԥш, ҽыргаӡа ҟаҵаны иахьа иаахдырбгалан, дара ирҭаху дыргылоит. Убри ауп изҿу. Насгьы амал змоу рымацара, Лӡаа, Пицунда, сара иаҳа схы ақәиҭу атема здыруа. Лӡаа уахәама ԥшӡаӡа иааԥшит 1980 шықәса рзыҳәан. Машәыршәа уигьы атрактор агәыдҵан абас идырбгоит ҳәа ишаҿыз иаҳԥыхьашәан аԥсыбаҩқәа нырацәаха идыргьацәшәеит, ҳаргьы ҳнеин ажра ҳшаҿыз, нас ажра ҳналаган. Нас аҟәак ашҭа илҭаргылан, абас ажәытә ԥсыжрақәа уахәамақәа ирыдҳәалами? Ани ажәытә ԥсыжра ахьыҟаз асасааирҭа ду сыргылоит, аҽаӡә далагеит. Уара иҟоумҵан, ас акәӡам, ари абасоуп, иара егьҭҵааӡам, зны иҭаҳҵаап, нас узқәиҭыртәу, аҳәынҭқарра узқәиҭыртәу ҟауҵап ҳәа. Уара ус умаӡам, уара уаӡәусҭада ҳәа, абас абџьар ҭыхра ҟалеит, аибашьра ҟалеит, ҳаиҿагылт, акаамеҭ ҟаҳҵеит. Сара сшыҳәҳәоз, иара итәы ҟаиҵон, аргылара даҿын, сара аҳәҳәара саҿын. Саҳәҳәара санаҟәымҵӡа, сусура самырхит. Иара дыргылт. Иахьа Лӡаа шәлеир, апроблема рӡбит. Ани дара нхар, зныкымкәан исарҳәахьеит, ҳарак ҟаҳҵозаргьы уара ус ԥсцаха ҳауҭом ҳәа. Аҩны уахынла аҷкәынцәа еицны аҩны сасы иаахьеит, ани ана разборка ҳазҿу ҟаҳҵоит ҳәа. Узҿу илартәаны, зынӡаск иаасмышьҭыргьы ҟалон, аха иҷкәынцәоуп, ҳҩызцәа роуп, еиқәлацәа ҳауп, ҳаиҵбу ыҟоуп, еиҳабу ыҟоуп, ишырзеилымкаауа збоит изакәу. Абас иларҟәны, Лӡаа акәым, Пицунда, ани ажәытә қыҭа, қалақь еиланхара, городище ҳәа изаҿу иадҳәалоу ажәытә ԥсыжра ду ыҟоуп. 200 шықәса хыҵуа. Убра аԥсуаагьы ажуп, убра аурымцәа ажуп, убра аҭырқәцәа ажуп, зегьы аибашьра, аӡыблара иадныҳәалаз зегьы-зегьы убра ижуп, ирацәаӡан, амҩан дыргылоз абжа хдырбгалеит, ҽа шьоук ҟаиҵеит, иаанханы абас хәҭа бзиак шьҭоуп, ишӡам, иҭҵааӡам, аӡәгьы дакьымсыртә убас иҟаӡам. Уахынла илагәыдлан аҷкәынцәа иаахка-аахкаан аҭыԥқәа ааҟарҵан, 5-6 сотка рызегьы ишаны, аҵәҩанқәа дырсит, абетон ҭадырҭәеит, зегьы-зегьы рҽеиҿыркааит. Убри уахынла убас аӡәы изыҟаҵоз аӡәгьы имбаӡеит. Уа Пицунда иахылаԥшраны иҟаз иҟарымҵаӡеит, ирзымдыруазаргьы ҟалон. Избанда, иахьа Гагра Пицунда изышәцәыӡу 25 шықәса убра аус зуеит, сара адиректор сыҟан, сықәырцаанӡа, иахьа уажәраанӡа специалистк дааины, Руслан, иуҳәо иашам, са сыспециалиступ, абри закәугьы здыруеит, абри закәугьы здыруеит, уара уеиҳагьы здыруеит ҳәа аӡәы изҳәо дыҟазар, сикәыхшоуп, сивагылоит, сицрахо, иҳамаӡам. Гаграгьы ҳамам, Гагра илалаган, абри аполиклиника ахьӡу Принц, Ольденбургсктәи апринц иргыламҭа иҟаз, еимаркуа-еимаркуа ишаҿыз, аӡәы иҵегь иҟәышыз даакылсын, иԥашәӡа ирыцқьаны иаақәихын, иҟаӡам иахьа. Анҭ ахан дуқәа хахь ацаҟьа иаҿагылақәо еимаркуа-еимаркуа, абар иҳалацәажәон, ианрызымӡба амца ҩацрарҵан ирблит. Ианырбыл, азҿлымҳара маҷхеит. Нас ҽаӡәы днеин, иахьа абетон, аблок, ацемент, акьыр, ахаҳә еилацаланы, дунеихаан абри абра ԥахьа игылаз абри аҭоурыхтә баҟа, ЮНЕСКО асиақәа ирнуҵашаз абаҟа ԥхасҭатәны ишьыхны иҟаҵаны иоуп хаҳәтәи иҭагӡақәоу. Амниҵҟа абааҭа иҭаҟаҵоу убра аҷкәынцәа иахьа иаҿу срыкәыхшоуп, иааины иҳазҵаауа, абри абас иҟаҳҵар ҳҭахуп, абри абас ииашоума, абригьы абас аума ҳәа, урҭ иаҳа ҽакала иазҿлымҳауп, аха зегьы-зегьы ҳаиԥшӡам. Еиҳараӡак рыцҳарас иҟалаз иара абри ус ҟашәымҵан ҳәа инеины иразҳәо, кьаушәоук ҳауп. Аспециалистцәа ыҟоуп уҳәеит, Зураб Михайлов, сукәыхшоуп, аха имаҷуп, имаҷугьы ахархәара рымаӡам. Убырҭгьы шәнаскьаҳан. Имаҷугьы, Сура, Анзор иӡбахә уҳәеит, иахьа аус ахеиуа саҳәеи? Сара аус ахызуа саҳәеи? Ҳазҿу раҳәеи? Анҭ санамырх, ус шԥаҟарҵоз, уара еиԥш иҟоу аҷкәын бзиа ушԥамырхыз, арҭ анааи, шьҭа зынӡаск урбаӡом. Ҳаҟаӡам. Аус зур сҭахуп, аусура саҿы снарышьҭӡом. Уи аӡә дамхны, аӡә даҭагьы ҳакәӡам. Уи, иахьа аӡә аригьы ара аус иуаат, аригьы ара аус иуаат, ҽаӡәгьы ҽа ус иуаат. Аинспекциа, абарҭ абаҟақәа рыхьчара азыҳәан аинспекторцәа аҭахуп. Амилициаҿы ҳцахьеит. Уи аҩыза иҟоу афункциақәа ҳара иҳамаӡам, изакәу ҳаздырӡом. Абаҟа дыркшеит, нахьхьи Баӷмаран, аҳ иԥсыжра ду аадырԥшит рҳәеит, ахьлыхара, аӡынлых, зынӡаск. Азакәан аҟазар, азакәан ыҟами, абас азакәан аанкылан, азакәан абас ари 89 шықәса рзыҳәан ари ҿыц иаха иҟарҵаз акәӡам, ари 30 шықәса хыҵуеит, 40 шықәса хыҵуеит, аха азакәан ҳанроуҳәалак, уара узлацәажәоз закәи, ҳа ҳаԥсуаауп, закәытә закәан, абас иршәны аҷкәынцәа сара исзааигәахьоу, убас рҽырӷәӷәаны ҳара ҳанхоит, ҳхәыҷқәа ҳааӡоит, уара аԥсцахаз ҳаума ҳәа ианааилак, илартәаны абри аҟароуп ашәҟәқәа ҭыҵхьеит, ҳара ҳакәӡам, ақырҭцәа иҭрыжьхьеит, ами, Великий Питиунт ҳәа иҟоу, Питиунт дуӡӡа, Диди Питиунт ҳамоуп, Великий Питиунт ҳамоуп, Аԥсны ауп ихыҟоу, Питиунт дуӡӡа ҳамаӡам. Аԥсышәала ҩажәак ҩны иҳамаӡам. Аха илартәаны абри, абри ауп, абри, абри, уара, шәасааирҭақәа шәыргылар ахьышәҭаху, аҩнқәагьы авашәыргыла зышәҭаху здыруеит. Аха абри закәу, абри ауп, абри ԥсыжроуп. Аԥсыбаҩқәа ҵаҟа иҵоуп, ҵасым, гәнаҳароуп, шәушьан, шәарԥшӡом, шәарԥхашьоит акәым, шәыннарҵәо шәықәнагоит, шәхәыҷқәа ирԥырхагахоит ҳанрасҳәа, унан, иҳаздырӡомызт, ҳаргьы, ишәыздырӡом, шьҭа иҟашәҵеи? Нас аиҳабыра Аҟәа исҳәеит, ара иаҳҳәаха сымҭаӡакәан, лахьхьи сыцәгьа рҳәоит, Руслан уцәгьа иҳәеит Аҟәа дцаны ҳәа. Ицәгьа арбан исҳәо, сара ҳҭоурых хәыҷык џьара акы сахәозар, акы са сзадгылозар, даргьы деилыркаан иқәцан, ус сара ақырҭцәа ианырхааныз, убри аҭыԥ аҿы, шьҭа 25, 30 шықәса саҿижьҭеи. Убасҟан ақырҭцәа убас иалаган, снеин сынрыдгылан, абас ауп иҟоу, иара уигьы ауҭырҭых акәын иҟарҵоз. Сынрыдгылан ирасҳәеит, абри Қьашанов, жәытә Қьашанов, ҭоурыхтә баҟоуп, ус ҟашәымҵан сҳәан, иуҳәо закәи иҳаздырӡомызт, ус акәзар ҳамцо ҳәан аҩныҟа ицеит. Мчыбжьык мҵӡакәан сыԥшын, еиҭах агәараан дыкны агәашәқәа арсны икуп. Анҭ ақырҭцәа сыԥшааит, еиҭа игьежьыз џьысшьан. Шәызҿуи сҳәан, уара ари ҳа ҳакәӡам, ҳа ҳанықәшәҵа аԥсуаа неин иркит. Нас аԥсуа ҿы инеир дузықәцаӡом. Нас иавтомат рҳәыззо душьҭазаауа, дабыдыҵазаауа. Шәгәы ишԥаанаго, избан? Избан ҳара аԥсуа жәлар ҳҭоурых ҳахӡыӡаауа ҳзыҟами? Иаҳҳәап, егьырҭ дара ақырҭцәа реиԥшгьы, аерманцәа реиԥшгьы, избан иҳагуи? Аҵара ҳагума иаҳа, ахәыцра ҳамаму иҳагуи? Мамзаргьы адоуҳа беиара милаҭ дыҟаӡам уанҳацәажәо. Аинтернет аҿы ишәымбахьеи, уа ҳазламцәажәо егьыҟаӡам. Нас ҳанеицәажәо, ҳаицәажәоит, аха дус ихатә ус аҿы даннеилак, амни асасааирҭа дуӡӡа бжьы-етажк ихаргылан ауахәама аҿышәҭаҿ изыргылаз, иҟоумҵан, абри ԥсыжроуп ҳаниасҳәа, уи сара хьаас исымаӡам, аԥсшьацәа рзоуп изсырго, уи агәнаҳара са исыдӡам, иҳәоит. Ашәҟәы имаӡам, архитекторцәа рҿы имаӡам, амца былратә имаӡам, администрациа аҿынтәгьы акымзарак, ус днеины, аԥсыбаҩқәа ааиԥхьыртәаны асасааирҭа иргылеит. Сикәыхшоуп, иҟаиҵеит. Иахьа сара археологиа аганахьала аинститут аԥара сзоунашьоит, сынтәа ус сзымуӡеит. Амни ижраны ихыҟаз арашәҭқәа иҭеиҳаит, аҵлақәа иҭеиҳаит. Сара адгьыл жны абас, амни аԥшаахқәа, ҳаԥшьалых ыҟоуп, ахаҳә лых ыҟоуп, ҽакы ыҟоуп, ҽакы ыҟоуп, нас аҩныҟа, зда ԥсыхәа амам, иаҳа арԥшӡагақәа иҟоу аҩныҟа иаагоит. Агьи абас хәҭа-хәҭала, хаз-хаз инашьҭаҵаны, иааидԥсаланы ҳаԥыхьанӡа иааныжьны са иара даакылсны атрактор иқәҵаны иршәны иганы ажра илҭеижьын. Ипашәӡа ирыцқьаны, ана, апальмақәа иҭеиҳаит, ашәҭқәа иҭеиҳаит, агостиница иргылт. Абри ауп иҟалаз. Шәгәы ишԥаанаго, абас ҳцалар ҳабанӡанеиуа, Алхас? Алхас, Абас ҳаихьаҳшаҿу сгәы иҭоу сҿы иасырҳәар сҭахӡам. Иҳәахьеит уи бзианы, иҳәеит, абас ҳцалар хара ҳазнеиӡом. Ҳцәахоит, ҳәынҭқарра ҳагьҳауам, ҳара ҳаискьыс еицәоу, ҳаискьыс ззеилымкаауа, ҳаискьыс иҟьашьу ауаа хаԥаны рымаҵ ҳдыруеит. Убра ҳнеиуеит. Ҳҽаҳамрыцқьар, ҳҽеилаҳмыргар, абри аҳәынҭқарраҿы аҭыԥқәа ирышьҭоу ауаа, маӡа-аргама зусқәа ҟазҵо, убра имнеиуа аҭагылазаашьа аныҟамла, ажәлар иргәаҟшәаӡоит абри аҳәынҭқарра зыхьӡу. Убри инаргәаҟшәалак, ҩ-сценариак ыҟоуп. Актәи асценари. Актәигьы бзиаӡам, аҩбатәигьы бзиаӡам. Актәигьы бзиаӡам, аҩбатәи хәыҷык еиӷьуп. Актәи асценари. Иаашәҭаху ҟашәҵа. Ани дамҳхан еицәаз дҟалеит. Уигьы дамҳхан еиҭеицәаз дааиуан. Ауаҩԥсы агәыӷра аницәыӡлак, аҳәынҭқарра зыҟалаӡом, уа иааҿахҵәоит, иааркьаҿхоит. Мамзар ҽакы, ажәлар рыҩныҵаҟа гәыԥк аҿар, ицқьоу, згәаӷь ӷәӷәоу, ицәырҵны издыруада, абри ахәаԥсара иҟоу зыԥсахуа мчыла, ахала ицаӡом ари ахәаԥсара, аҭыԥқәа змоу, афара, ажәра иашьцыло, зегьы рыла ахҷаҭ иалатәоу ауаа рҭыԥ, иҭыԥ ныжьны цашьа имаӡам. Ихәыҷқәа рзын дхәыцуеит, имаҭацәа рзын дхәыцуеит. Убри аҩбатәи асценаригьы бзиаӡам, изнаҳгари уагьы? Уигьы шансоуп, уигьы шансхоит уи аҩыза аҿар ҳаур, Аԥсны зыхьчаша, са сгәамҭакәан, иара саргьы исыгу сазҳәо, уара иугугьы уазҳәо, аҽаӡәгьы иара ҵакыла иазнеины ҳзырҽеиуа аҿар ҳауаны, иахьаҭаху, армчгьы адырхәо убри аҩыза аҿар ҳаур, уигьы лотареиоуп, уигьы шансуп. Аха уи ҟамлар, ани актәи авариант аҵкьыс еицәоуп. Убри аҟнынтә аҳәынҭқарра зыргылар зҭаху, ҳәынҭқаррала ихәыцуа ауааԥсыра, срыкәхшоуп, аԥыжәа роуратә аҭагылазаашьа ҟалароуп. Ахәаԥсара зынӡа иузықәхом. Ахәаԥсара иҟалоит аԥсҭазаараҿы, аха имаҷхароуп. Ицәыргахар ииашаӡам. Абри авторитет аман иҟамлароуп. Убри ауп сзыҳәо, убри зегьы зхы имшәуа, зхы еилнакаауа ауаа еидгылароуп. Ганкы, иахьа аҭакԥхықәра зду еиҭеисҳәахуеит, убри апроцесс ахаҿы игылароуп. Мамзар зегьы мчыла усхоит, изаҳҭахеит. Иара азакәан ҳамоуп, азакәан рыдыркылеижьҭеи акыр ҵуеит, абыржәы, нас асиагьы шьақәдырӷәӷәеит, ишысҳәахьоу еиԥш. Агәырӷьара ҳахьымӡаӡеит. Иара асиа шышьақәдыргылаз ҳаҳан, ҳаиқәшәаны еидаҳамнаҳәалаӡацызт. Амчыбжь ҵаанӡа. Аиеи, иара убри ҳаҳаит, аха ҳаибабаны ҳахьымӡеит. Иаҭахи абри аус ауртә еиԥш, насгьы ҳаԥхьаҟа иҳамоу абаҟақәа реиқәырхара азыҳәан, Сурам? Алхас иҳәан еиԥш, амҩақәа рацәаны иҳамаӡам. Рыцҳарас иаалаз убриоуп. Ҳажәлар хыԥхьаӡаралагьы ҳара иҳаланхо ҳаҵаҳаршылартә еиԥшгьы алшарагь ҳамаӡам. Политикалагьы макьана ҳааиуеит, аха анарха ахьынӡамоу сеидру. Убри азыҳәан, иахьа саԥсыуоуп ҳәа зхы зшьо, спатриотуп ҳәа зхы зшьо, аҭоурых сҭахуп ҳәа зхы зшьо, аибашьраҿы аџьабаа збаз Аԥсны еиқәхарц азыҳәан, аҳәынҭқарра ҟаларц азыҳәан зхы зшьо, ҭаацәаныла, хәыҷла-дула, зегьы-зегьы еидгылароуп, ҳаидгылароуп. Сара исыгугьы сеиҳәароуп, сара иакәым ҟасҵозар сникылароуп, егьи ҟаиҵозар са дныскылароуп, аб иҟаиҵозар аԥҳа днылкылароуп, аԥа дникылароуп, аиашьа дникылароуп. Абри ҳахдырра абрахь ииаҳамгар, Уара утәы, са стәы ҳаҟәыҵны. Ҳаҟәыҵны, ҳаҟәыҵны. Ҳажәлар ртәы, ҳбаҟақәа, ҳҭоурых абри ҳнапы акәыршан иҳамкыр, зегь ҳамырхәуеит, зегь ҳаҵадырӡуеит, ҳара ҳхақьы, ҳара ҳхаҭақәагьы ҳрыладырӡуеит, аума ишԥарҳәо абас? Абас иҟалоит. Иацсҵар исҭаху, иахьа абри адырраҭара иҟашәҵаз, шәанҳаԥхьоз аҭел шәасны иансашәҳәа, Зны иаразнак, хымԥада, нас, еибадыруа ҳауп, пату еиқәаҳҵо, шәа шәаҳаҭыр, ателехәаԥшра, аԥсуа телехәаԥшра аҳаҭыр азымацара, иаразнак мап шԥаҳкуаз? Ҳнеиуеит, Дашьа исхәыцын. Зныкгьы ҳахьит, ҩынтәгьы ҳахьит, хынтәгьы ҳахьит, иҟалеи, иҟанаҵеи. Зны анахьхьи ҳцәажәан, ҳара лахь ҳарҭеит, ҽазык агьалӡам ҳәа ус сазхәыцын, аха зегь акоуп, ииашоуп, иҵегьгьы шәҳаԥхьала, иҵегьгьы ҳааилоит, ҳцәажәалап, амала акәзаҵәык, аиҽеидкылара ажәлар зегьы еидкыланы уара иуҳәаз суқәшаҳаҭуп, аха ажәлар зегьы еидкылара ҳанӡа иара аҟазацәа. Уа иаҳҳәап, иара абаҟахьчаратә наплакы иалахәу археологцәа, аетнологцәа, аҳәырԥсарақәа иахагылацәа, абас зегьы акзаҵәык ана хәҩык ыҟазар, уара ҽа хәҩык ацуҵоит, ари ҽа хәҩык ацуҵоит, сара ҽаӡәы сивагылоит, нас 20-ҩык ҳҟалоит, нас 20-ҩык еиҳа ари акы иҳәоит, ари акы, ҳазегь ҳнапы, аҟаза днеины абри абрасоуп ҳәа ажәлар идеилымыркаар, изакәу ирзеилкааӡам. Абыржә Гагра исырзыԥшаауам, саргьы срышьҭоуп, исзыԥшаауам, даргьы сышьҭоуп, сырзыԥшаауам. Убас абри аџьаз лыхтә еихак, аҩра арԥшӡагақәа нҵаны, орнамент ҳәа изышьҭоу анҵаны, ерманык иԥыхьашәеит, иааргоит ҳәа иаҿуп. Иара изакәу издырӡом, ахәцәы хаиҵан, алахәмара иманы дакуп. Ҽак убас Мгәыӡырхәантәи абни аџьаз лыхтәи ҽакгьы убас иаҳцәыӡхьеит. Ахәла ҳзымеинаалеит. Убри аганахьала, иахьа уажә сеизысҳәо, аҩнқәа ахыбрақәа рымацара акәӡам. Абас аԥшаахқәа иҟақәоу рҿы фондк аԥҵатәуп. Убасҟан апрезидент иҿы ҳанцәажәоз, уаанӡатәи, Анқәаб ихаан ҳанцәажәоз, убас иҳәеит, афонд мацара акәӡам, абарҭ алхрақәа, аҳазалхрақәа аныҟарҵо, ауалафахәқәа анрыҭо, репатриациа азыҳәан процентк ргоит, амилициа азыҳәан процент ргоит, шәаргьы процент аҭоурыхтә баҟақәа рыхьчара, археологиатә фонд азыҳәан процентк шәаҳҭоит, убри имиллионхоит. Иара иахьа процентк амацароуп, аха амал рацәаны аҳәынҭқар беианы ианыҟалалак, имиллионхоит, имиллиардхоит, ишышәҭаху адгылажрақәа рҿы шәхы иашәырхәоит, аекспедициақәа рыҟара шәхы иашәырхәоит, инспекциа ҳасабла абри Баӷмаран ицатәуп, Тҟәарчал ицатәуп, мызкала знык адамхаргьы ҳархысны иацы инҳажьыз шԥаҟоу иахьа абри абаҟа ҳа ҳнеины иаҳбо ҳаҟазар, аамҭа ҳамазар, аҭагылазаашьа алшара ҳамазҭгьы. Машьынакгьы иахьа кьаузҳәа ҳәа машьына ҳамаӡам, ҳазланеиааиуа акымзарак ҳамаӡам. Убас иҵегь ҳахылаԥшын ҳаргьы, ҳара ҳус мап ацәаҳкӡом, иҟаҳҵар ҳҭахуп, аха шәара ус шәымаӡам, наҟ шәца, ҳарҭ иҳагәҭасны, егьи дара-дарала еибакашьырны, ани дыуоуп, ари дҭынхоуп, егьи деибатәуп. Иара шәасымҳәои, лӡаатәи амни асасааирҭа идыргылаз абаҟа анышә иаҭаны иҟоуп, иахьа иаанхаз ахәыҷы ҳзыхьчозар ҳаҿуп, аха уи ҭахыла иҟарҵаз ауп. Унарцрымҵӡалак, уара ааигәара унарышьҭӡом, дара ирҭаху ҟарҵоит. Ҳаидгыланы, ҳаивагыланы аус ҳамукәа, нас ҳара, иара аҟазацәа ҳанеидгылалак, занааҭла иара иазааигәоу ҳанеидгылалак, ажәларгьы акы ҳзеидгылар, акы ҳазраҳәар, ҳагәра аныргалак, даргьы ҳадгылоит. Иахьа амнахьгьы џьара аӡәк иԥыхьашәаргьы, ари ателехәаԥшрала ирҳәон, абас иҟақәоу ахьнагатәу аброуп, амузеи аҿы инагатәуп, ҽаџьара инагатәуп, ҽаџьара инагатәуп. Абас ҳәаны иҳаврымго, наҟ Урыстәылаҟа иганы ирымҭиуа, абра ишаахәо, иаахәатәугьы ыҟоуп. Ус иԥшааз ҳамҭас иҳаиҭогьы ыҟоуп, аха иаахәаша адунеитә практика ус иҟоуп. Изԥыхьашәаз џьара иҭабуп ҳәа иарҳәоит, ԥарала ицхраауа ҽакы. Убас, убарҭқәа зегьы-зегьы ҟаҳамҵакәан, иахьа ҳбаҟақәа ҳзыхьчаӡом, ҳахкылнаго ишәҳәаз азҵаара аҭак ҟаҵаны, ажәакала салгоит. Аибашьра ҟалаанӡа, асовет мчра ахаан, 10 баҟак, Аԥсны иахаҵанакуа 10 баҟак ЮНЕСКО асиақәа ирҭаҩра алыршахоит ҳәа убас асиаҿы ианын 10 баҟак Аԥсны. Аҳәынҭқар дуӡӡақәа ыҟоуп баҟак змам, ЮНЕСКО аҳаракыраҿынӡа иҩагам, абаҟақәа рымаӡам, аха ҽак рыԥшаауа, ҽак рымоушәа ҟарҵо, ҽак иаҿуп. Ҳара ҳазшаз иҳаиҭеит, ҳажәлар иҟарҵеит, иҟан. Иахьа 20 шықәса роуп, 25 шықәса роуп иҵуа иааҟаижьҭеи. Ани ҳара иҟаҳҵар анаҳҭахым, аибашьра ҳаинаганы, аибашьра аус амаӡам, аибашьра иԥхасҭанатәыз кьаушәоуқәак роуп акәымзар, ҳбаҟақәа зегьы еиқәырханы, аибашьра аӡыблара иалҵны иааит. Уи аамышьагь ҳмузеи ҳарҳәеит. Дара ақырҭцәа ирцәаҳахьчеит, нас аԥсуаа ҩналан идыркшеит, ижәдыруан. Уи ҳалацәажәаӡом, агьи ҳалацәажәаӡом. Уажә иахьа ҳара иԥхасҭаҳамтәыз баҟак сашәҳәеи, ха нахьынтә иааны, Зураб Михайлович ишиҳәаз еиԥш, ақырҭцәа ЮНЕСКО ицаны ҳбаҟақәа рхьчоит, аха урҭ ҳбаҟақәа рыӡам, ҳара ҳҭоурых анышә аҭара иаҿуп, ҳа ҳаԥсуаа ҳаржыҩуеит, ҳара ҳбаҟақәа ҳара ҳхала иаҳзымхьчо, агьи ҳаԥсамкәан, ҳхатә ҳәынҭқарра амазаара азин ҳамаӡамкәан, ҳақәиҭымкәан, ҳаҟоушәа ҳҟаҵаны, ауаа рҿы ҳцәа ԥыҽны ҳаддырбоит. Убри ауп рыцҳарас иҟалаз. Агьи ҳҽеидаҳкылар, ҳаивагылар, аӡәы илымшо ҽаӡәы илшар, иахьа ЮНЕСКО хыҵны иааны Абас иагьааӡом, дара ҳашьҭаӡам, аха иаакылсра идҳарбо акгьы ҳамаӡам. Ани 10 ҳәа сызлацәажәоз, иахьа иԥхамшьакәан идырбо акымзарак ҳамаӡам. Ак зынӡаск анышә иаҳҭахьеит, ҳарбгалахьеит, ҽакы цәгьала иҟоуп, ҽакы рыхәҭыԥс иҟаҳҵеит, абас ауп изыҟоу. Сшәықәшаҳаҭуп, нас, ҳцәажәоит, иаҳҳәеит, акгьы алымҵит ҳҳәеит, аха иаҳҳәалароуп. Иаҳҳәалароуп, ажәлар ираҳауеит, ажәлар ирдыруеит. Насгьы абри ахҭыс аҿы ахара зду ақәнага дақәыршәазароуп. Ақәнага дақәыршәазароуп, аӡәы абас ҳалагар, нас даҽаӡәы дшәаны иҟаимҵаргьы ауеит, ма деиԥхьхәыцаауеит, убыс, убыс ҳнеироуп. Зин сымазар, даҽа лагалак ҟасҵоит, убри инамаданы, аха Руслан Михаил-иԥа ииҳәаз инацҵашәа. Исҳәарц исҭаху убриоуп, абаҟақәа ЮНЕСКО асиа ирнаҳҵо ираԥхьагылоуп Пицундатәи аныха баа ду. Абри орган музыка аконцерт ахьымҩаԥысуа. Уи, Руслан, иудыруеит, аԥыхьа зны аибашьра ашьҭахь абри ашәакәым акы иакны, иахьагьы убыс иҟоуп. Убысҟан аахижьҭеи анапы адкылара амуӡеит. Уи акы иаԥсамкәа иҟалома, ирацәаны амал аҭахызар акәхап. Аха иахьа уаламгар, ари 10 шықәса, 20 шықәса аахижьҭеи абри аауа иаҳа-иаҳа ацлара иаҿуп. Убри инханы иҟоу афрескақәа зынӡа иԥхасҭахоит. Уа иҩнагылоу орган амузыка, убригьы абри аџьыка иалҵуа амшын ааигәоуп, иара зларгыло ахаҭагьы акыр аҟынтәи, сед, аминералқәа роума, сед, убри ишәҭуа, иара аргангьы ԥырхагахозар акәхап. Иахьа аконцерт мҩаԥыргоит, уаҵәы мҩаԥыргоит, аха арган ахаҭагьы аныԥхасҭахоит, уи ахә маҷӡам, акыр иаԥсахоит. Убри азыҳәан иахьа рылаԥш ахызар сҭахуп, рылаԥш ахызар ҳҭахуп, ареставрациа инагӡаны аҟаҵара амуазаргьы, раԥхьатәи ашьаҿа аҟаҵара иалагарц. Избанзар, аныха баа дуӡӡоуп. Уи Аԥсны азыҳәан ишедевруп, Кавказ зегьы рзыҳәан ишедевруп, Византиатәи аимпериа иадаҳкылозаргьы, абри абриоуп ҳәа иныздукыло дара рҟны иҟаӡам. Иара аамҭа иақәнаго. Избанзар, иара хаҿсахьа амоуп, шедевруп. ЮНЕСКО ԥхьан иаҳҳәан еиԥш, ЮНЕСКО асписок аҿы инуҵозаргьы, уцәыԥхамшьо акоуп. Аха ҳа ҳхаҭа иԥхасҭаҳтәыр, напы адымкылаӡакәан, ирус амал алаҳарҳауеит ҳәа мацара, рыцҳароуп, игәнаҳароуп. Абри адепартамент аус зуа иахьа иаҟазар ҳҭахын, убригьы раҳамҳәо, саҭамзааит, ааԥхьара рыман, ҳәарада, аха нас ираҳап, нас убригьы ираҳап Аԥсны Ахадара, убри наԥшадкыла, убригьы наԥшадкылатәу. Уи амацароума, уа Мықә ауп, уа Бедиа, уа Бедиа, Анцәа иҟынтә Бела Арышԥҳа лыбзоурала усурақәак мҩаԥысуеит. Уи алҵшәа ахькылсуа ҳаздыруам макьана, аха илҵшәадахарым. Аха арҭ арахьтәи аныхабаақәа, Лыхнытәи аныхабаа, Лыхнытәи аныхабааҿы абри ашәақә иакны иамами, асырость иакны иамами, уи ахыб хьчоуп, иахьа ақәа кылсуам, ани ҟаҵоуп, аха аԥхьаҟа алахьынҵа зыӡбатәуми? Абас ирацәоуп ҳбаҟақәа, анапы зҭаху, алаԥш зҭаху, аспециалистцәа зҭаху. Нас, иахьынӡаздыруа ала, иара абаҟа знык уалакьысыр, реставрациа азызуеит ҳәа, нас ЮНЕСКО ианырҵаӡом. Ус ами? Уа иҟоуп, уа иҟоуп апроблема. Значит, 15-20% рҟынӡа аицакра ҟамлароуп, еицумкыроуп. Аерманцәа рҿы иҟоуп, Гарни ҳәа ажәытә қалақь аҿы, актәи аҩбатәи шәышықәса иатәу абаҟа рыман аримлянцәа, рауҳәама ҳҳәап ус. Адгьыл ҵысра ҟалан, 17 шәышықәса хабгалеит. Ишьақәҳаргылоит ҳәа ианалага, ирацәаны аԥсахрақәа ҟалеит. ЮНЕСКО иаднамкылаӡеит. Избанзар, ирацәахеит. Уа 50, 60% рҟынӡа аԥсахрақәа анаҟала, иаднамкылаӡеит. Аха иаднакылартә иҟарҵеит. Ишԥа? Убри ауахәама акәымкәан, убри аӡышьҭра иҟаз, абаҟақәа иҟаз зегьы рсписок иҟарҵан, акны ирышьҭит. Убри ущелье аҿы иҟаз. Комплекс. Акомплекс аҿы. Акомплекс анаҟарҵа, ЮНЕСКО ахылаԥшуеит. Аԥара азоунашьҭуеит, ани азоунашьҭуеит, ари азоунашьҭуеит. Аха убригьы даара ихәшәӡам, ижәдыруазар сҭахуп, избанзар, ЮНЕСКО аԥара аназоунашьҭ, аҭҵаара аганахьала уи аԥара азоунашьҭӡом, абри адәахьтәи атуристцәа рнеира рзыҳәан мацара адәахьтәи, ишԥашәасҳәари, абарҭ ашьыхрақәа роуп иаанаҵо. Аиеи. Уаҳа ирацәаҩын, избанзар, уи Болгариа ҳаҟан експедициаҿы, конференциаҿы, ргәы иалсны ирҳәон, ЮНЕСКО ҳацхраауаз џьаҳшьон. Абас, абас иҟаҳҵаз, ирыдыркылеит, аха аусура азин ҳамаӡам. Абри хыхь иааҳарԥшӡеит, адәахьы аҩныҵҟа маҷк ауп акәымзар, егьыс угәыланы аҟаҵара азин урҭаӡом. Абас апроблема ауп уаҟагьы. Уи аҳәынҭқарра иара Ахьчара азыҳәан, ахьчара азыҳәан. Иааиуа апоколениақәа рзыҳәан, ахьчара азыҳәан иаҭахуп. Еилкаауп, иҭабуп идуӡӡан, иҭабуп ари аус аҿы, ишышәҳәаз еиԥш, нас зегь ҳамчқәа еибаҳҭароуп, ателехәаԥшрагьы, аҵарауаагьы, аҟазарҵаҩцәагьы, аҳәынҭқаррагьы, изыхәҭоу аусбарҭақәагьы. Ҳаидгылароуп. Ҳаидгылароуп. Иҭабуп идуӡӡан, иҭабуп аамҭа ԥшааны ҳдырраҭарахь шәахьааз. Шәаргьы иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, ҳашәымшьышьҭлан, ҳаажәгала, ҳаргьы шәааҳгалоит. Ҳҳәазалап ҳаауа. Ҭабуп, ҭабуп идуӡӡаны, абри ала адырраҭара хсыркәшоит, абзиараз, анаҩстәи ҳаиқәшәаранӡа. Ҭабуп. Есть. Здесь всё происходит как в биологии. Есть популяция вселенных. Они через чёрные дыры производят потомство. Наиболее успешными оказываются физические законы, которые приводят к образованию вселенных с наибольшим количеством чёрных дыр. И от поколения к поколению происходит отбор по наличию максимального числа чёрных дыр. Возможно, наша Вселенная — одна из ветвей непрерывно растущего